Sige na. Bro, imo na ito? Mao na. Mao na. Ma-intro, ma-intro. Ay, bawal ako. Mag-intro ba? Speaker ka? Ano yung pakilala? Pakilala na yung leader. Okay. Okay. O, maupay nga udto ha iyo tanan, mga kasangkayan dinhi ha Guiuan, Eastern Samar. Adi naman kami magpapabati mensahe ha iyo, ha. Ha usa la ka oras nga amon pagmensahe, nag-iimbita kami ha iyo nga mamati kamo ha amon mga kabugtoan ha Guiuan, Eastern Samar. Ipapakilala namon anay ha iyo, mga kasangkayan dinhi ha Guiuan, an amon General Observer, amo hi Elder Food. Ngan dinhi naman ha Pilipinas, amo hi Elder Ronaldo Cabrias, dinhi ha Pilipinas. Sa namin magtikang, ang kuan anay kan Brad Francis Orion. Maupay nga udto, mga, maupay nga udto, mga kabugtoan, mga Guiuan, mga mamarati, mga adto nga nagpakadilain nga lugar, nga maabot ini nga mensahe, ug ada liwat subaybay ha amon, dida ha YouTube, dida ha Facebook, nga unta kamo, sulod unta sa mga una, sa mga mensahe nga adi pa kita magtikang, aton mensahe, aton anay review-hon an una nga mensahe, an una nga pagwali namon dinhi, ay, an, inin, an yana nga naglabay, briefly la ito, tungod kay may-ada mga kapurian, nga an amon biyahe, waray kami makalawas ngani. Bale, briefly la ito, an tinuno ngadto han adlaw nga igparahuway. Nga an adlaw nga igparahuway, asya an adlaw nga ikapito, adlaw nga Sabado. Nga ini nga adlaw nga Sabado, amo ini an pagbuhat han Dios han langit ngan tuna tikang han Domingo, ngada han pagka ikapito ka adlaw, asya an pagpahuway, asya liwat an katawhan nga, asya liwat an katawhan nga sumurunod ha iya, kinahanglan mapahuway liwat. Asya iton nga, asya iton an aton mensahe han una, ngan ini yana, tungod kay an sugo han Ginoo ha aton, ano, han mga katawhan han Dios, han mga magwarali, sumala ha Mateo, Mateo 17, tinuno han ginhadian, nga igmensahe kuno niyo an mensahe mahitungod han ginhadian nga tiarabot. Ini nga ginhadian nga tiarabot, amo ini mga kabugtoan, ipapaabot gud naton diri kay sidngon naton nga kakadtuon naton iton nga ginhadian nga ha langit. Kun diri siring dida ha, siring dida han sugo, an ginhadian kuno nga tiarabot. Salit ini nga ginhadian nga tiarabot, asya ini aton importante nga pag-abot hini nga ginhadian, makakasulod gud kita hiton kay para hiton yana nga panahon, ano, it mga nagkakandidato, mga kandidato, pananglitan magkakandidato, makakalingkod hiya kun ano it iya, ano it iya ginkakandidato. Asya liwat kita, mga kabugtoan, kandidato liwat kita hin paghadi didto ha ginhadian han Dios. Kandidato kita. It bumuruto sa aton, uusa la, amo la an Dios. Kinahanglan, pipilion gud kita han Dios nga iya katawhan. Kay mapili ngani kita han Dios, usa kita nga maghahadi. Diri sugad hiton dinhi ha kalibutan nga kadamo nga mga mamurutos. Ginhahaylo naton it mga katawhan, pinaagi hit maupay naton nga mga buhat, para kita butusan han mga tawo, para kita makalingkod hiton nga posisyon. Amo la ito an Ginoo. An Ginoo, mga kabugtoan, karuyag han Ginoo nga an ngatanan nga mga katawhan kun haro sila magigin hadi, uusa la hiya nga mabutos ha aton, uusa la hiya nga mapili, amo an Diyos. Ano it aton bubuhaton para kita magigin hadi? It aton kinabuhi, mga kabugtoan, kinahanglan magmiminatadong kita. An ngatanan nga mga kasugoan han Diyos, kinahanglan aton matuman. Kinahanglan ipakita naton liwat han mga katawhan, sugad hini yana nga sugo han Diyos nga igmensahe an maupay nga pulong, an maupay nga sumat, igmensahe ngadto han katawhan. Pinaagi hini nga ginhadian nga tiarabot. Hini nga ginhadian, mga kabugtoan, asya, pag makasulod na ngani kita hiton, asya iton ginsiring dida nga maghahadi kita ha 1,000 years. Asya iton, mga kabugtoan, nga han sumala han nahasurat dinhi ha Pinadayag kapitulo Pinadayag kapitulo 2, ikakadi naton. Pinadayag kapitulo 2, bersikulo 26, nasiring didi. Nasiring didi. Ha iya nga magamadaugon ug magtuman han akon kaburut-on hangtod han katapusan, igahatag ko an pagpanggahom ha bawbaw han mga nasyon. Mamay kuno, bawbaw han mga nasyon, diri la, diri kalangitan. Kay may-ada mga sekta, mga kabugtoan, nga nagpapamatuod nga aadto ha langit. Pero ano an siring dinhi? Bawbaw han mga nasyon. Ha 27 an siring, ug iyang paghahadian hira pinaagi han ulisi nga bughaw nga magadugmok ha ira. Pareho han kulon nga pagadugmokon, maingon sa pagpanggahom nga nadawat ko tikang han akon Amay. Asya an karuyag sidngon hiton, mga kabugtoan, nga kun ano an gahom kuno nga nakaraot ni Ginoong Jesus han iya Amay, asya liwat an gahom han mga katawhan nga makakatalwas. Mga gamhanan niyan didto, mga kabugtoan, iton tawo nga makatalwas. Mga gamhanan, paghahadian kuno hin pinaagi hin ulisi nga bughaw, ikakadi naton an gahom han Diyos. Ano an gahom ni Cristo nga diin asya liwat it aton gahom? Pinadayag kapitulo 12, bersikulo 5, nasiring ni, hiya nanganak hin lalaki nga amo an maghahadi han tanan kanasyonan. Nasyon ha, diri kalangitan. Kanasyonan, pinaagi han ulisi nga bughaw, pero an iya anak ginsakgaw ngadto ha langit, ngadto han iya trono. Amo ini, mga kabugtoan, nga kinahanglan, mga kabugtoan, mahilapid kita hini nga magigin hadi kita, kay mahihimo kuno kita nga gamhanan. Asya ito, mga kabugtoan. Ikakadi naton an pagmensahe, kay ini nagmimensahe man kita, nagmimensahe na kita, mga kabugtoan, han pulong han Diyos, ikakadi naton han siring didi ha Roma 10:15. Siring didi, paandam naton kan Brother Francine an Isaias 10:32. Ikakadi anay naton, hiya aton babasahon didi Isaias, Roma 10:15, nasiring didi. Nasiring didi, o, ug aanhon man kuno han mga tawo han pagwali, gawas kon hira pinadara. Sugad ha mga nahisurat, pagkatahom han mga tiil han mga nagdara hin nagwali han maupay nga sumat, maupay, matahom kuno an tiil han mga magwawali nga hin maupay nga sumat, matahom an tiil. Hi ano nga klase nga wali nga parte ginhadian man aton ginmimensahe yana, ano nga klase nga wali nga matahom it ira mga tiil? Ikakadi naton ha pagbasa, ikakadi naton kan Brother Francis. Isaias 10:32. Oo, Isaias 10:32. Ini gud nga adlawa, hiya mahulog didto ha Nob. Ginuuyog niya an iya kamot dida han bukid han anak nga babaye han Sion, han bukid han Jerusalem. Ano kuno, mga kabugtoan? Isaias 10:32, kan balik naton nga dihan, Isaias 52:7. Isaias 52:7. Nalaktaw naton, Isaias 52:7. Kay didi ha Roma 10:15, matahom kuno an mga tiil han magdadara han mensahe. Ikakadi han Isaias 52:7. Adi ha ak magbabasa kay adi na, publiko na. Pagkatahom ha bawbaw han kabukiran han mga tiil hadton nagdadara han mga maupay nga balita nga nanagmantala han pakigdait, nga nanagdara han mga maupay nga sumat mahitungod han kaupayan, nga nagmantala han katalwasan, nga nagsiring, "Ha Sion an imo Dios maghahadi." Amo kuno, mga kabugtoan, an mga tiil nga matahom, an nagwawali, nagmamantala, an aadto ha Sion, an imo kuno Dios maghahadi. Ibalik naton ngadi ha 32, 10:32 ha Isaias. Nalabtaw la ito kanina. Isaias 10:32. Niini gayod nga adlawa, siya mahunong didto sa Nob, ginauyog niya an iyang kamot dira sa bukid sa anak nga babaye sa Sion, an bungto sa Jerusalem. Ano man kuno, mga kabugtoan? Pagbalik han Ginoo, magmimensahe kita nga aadto ha Sion an Dios maghahadi kuno. Katapos, ano kuno an Sion? Mahunong kuno didto an Dios pagbalik niya. Katapos, ano nga lugar? Bungtod han Jerusalem. Asya iton, mga kabugtoan, an siring dida. Ha kuan, ha, ano an tuyo ni Cristo para, ano an tuyo ni Cristo pagbalik ha Sion? Pupukawon niya an Sion. Di mababasa ha Isaias 52:1 ngadto ha 3. Pupukawon niya an Sion, Isaias 50. 52:1 ngadto ha 3. Nasiring didi. Pagmata, pagmata, isul-ob an imo kusog, O Sion, isul-ob an imo matahom nga mga bado, O Jerusalem, ngan an baraan nga syudad, kay tikang yana, yana, waray na makada ha imo nga diri sinirkumsisyonan. Yabyabi an imo kalugaringon, tikang han abog, tindog lingkod han imo trono, O Jerusalem. Buhii an imo kalugaringon, tikang han mga higot. O, an imo, higot han imo lihok, O binihag nga anak nga babaye han Sion. Kay ini amo an ginsiring ni Jehovah, ha waray bili kamo gibaligya, ug pagalukaton kamo han waray salapi. Amo ini, mga kabugtoan, ini nga Jerusalem, ini nga Sion ha pagkayana. Pagbalik han Ginoo, makadto hiya bukid han mga Olibo, makadto hiya bukid ha Sion. Ano to ini ha pagtukaw, tungod kay, kumbaga, nga pagkayana, ito nga Sion yana, baga hin nahingaturog, tungod kay, ano, ha yana, diri pa iton hiya, asya iton, diri pa iton hiya, asya iton, diri pa iton asya ha pagkayana, aktual nga Sion, aktual nga Jerusalem, kun diri, pagbalik han Ginoo, iton, babag-ohon iton, mga kabugtoan. Aton, ano an tuyo iton, mga kabugtoan, ha Salmo 132:13 ug 14? Pabasa naton kon Brother Francine. Isaias 132:13 ug 14. Ano to? Ano an hinungdan? Salmo 132:13 ug 14. Kay si Jehovah nagpili sa Sion, iyang gitinguha kini nga alang sa iyang puloy-anan. Kini mao an akon dapit nga pahulayanan sa walay katapusan, dinhi magpuyo ako, kay gitinguha ko kini. Ano nga an kuno, mga kabugtoan? An Sion, gintitinguha iton han Dios nga uropian. Han urhi nga mga panahon, mahihimo iton nga uropian han Dios. Tapos, ha Zacarias 8:3, nasiring didi. Pabasa, basa an Zacarias 8:3. Sige. Basa ko, bagain kami na. Mao kini an giingon ni Ginoong Jehovah, "Ako mobalik sa Sion, ug ako magapuyo sa taliwala sa Jerusalem, ug an Jerusalem pagatawgon an siyudad sa kamatuoran, ug an bukid ni Jehovah han mga kanon." tatawagon ha barahan nga bukid. Amo iton mga kabugtoan nga magbalik niya adto iya ha Sion, an Sion kuno iya uuy-ugon, iya pupukawon, pagkayana baga-baga iton nga turog, pupukawon iton han Dios. Ano kuno an siring dinhi ha Zechariah 8:3? Mabalik hiya ha Sion. Dinhi ha 8. Nasiring dinhi. Basa ha 8. 8:8. Oo. Ug sila pagadad-on ko, ug sila magapuyo sa taliwala sa Jerusalem, ug sila mahimong akon katawhan, ug ako mahimong ilang Dios sa kamatuoran ug sa pagkamakahoy. Ano ngay-an kuno mga kabugtoan? Dadad-on kuno ngadto ha Israel, dadad-on ngadto ha Sion. Asya iton mga kabugtoan it aton paglaom, pagbalik ha Ginoo, mga kabugtoan, an mga magkakatatalwas dadad-on ngadto. Aton ini ipaliwanag hin maupay, mga kabugtoan. Kay bangin masiring kita nga mga, may mga kaya-kaya, makadto na la ha Jerusalem, mamasahe na la ngadto. Aton ipaliliwanagon kon puno-unan man han Dios ini pagdara ngadto. Ikakadi anay naton han nakasurat didi han Zacarias 14:1. Han tiarabot na iton, baga, kumbaga, naton mga adlaw, hala san-o bumalik, san-o umabot gud iton nga panahon nga pag-abot gud han Ginoo. Ipapabasa naton an, babasahon naton an Zacarias 14:1. Sa didi. Nasa didi, ako na magbasa dinhi. Ngan an iya yana, an mga adlaw ni Jehovah maabot ha dida nga an imo mga sinakmit pagabahinon dida ha butnga ha imo usyon. Ini panagna ini mga kabugtoan. Maabot na ngani an pag-abot na gud han Ginoo, tiarabot na gud nga asya na gud nga mga petsaha, buwas-buwasan na la, asya iton. Pagbabahinon kuno an mga sinakmit. Ano pa daw ito, Brad Francine, an sinisiring nga mga sinakmit, pagbabahinon? Ini nga sinisiring dinhi nga sinakmit, it Jerusalem ha pagkayana, Israel, hin pagkadamo mga hinakmit or mga hinagaw. An panahon hin giyera, bisan an ginbubligan hadto hin pito nga nasyon, naagaw an ira mga gamit han mga sundalo nga sinulungan nira. An damo pa, bisan an nasyon pa nga iba naagaw an ira tuna. Asya iton pagbabahinon ini nga mga sinakmit nga sinisiring. Asya nakasurat dinhi ha kasuratan. May ada ngani hadto, may ada ngani hadto giyera nga kinukuran an Israel, ginbuligan nira han mga putiyukan, mga humuhuong, nga sindo nakapot han armas, gintutukop, ada na hira bul-iwi, kumbaga, ada na hira hahay, ukihan pagtukop han mga putiyukan, kon diri nira bul-iwan an ira mga armas. Asya iton mga kabugtoan. Asya iton sinisiring dinhi. Nga nasiring dinhi, ini yana, an mga adlaw ni Jehovah, maabot han dida nga ang imo mga sinakmit pagbabahinon dida han butnga ha imo usyon. Nasiring dinhi ha 2, kay titirokon ko an ngatanan nga mga nasyon ha pagpakiggubat batok han Jerusalem. Kanan Dios nga pagbuot ini, para abuton pa la ini. Ug ang mga syudad pag-aagawon, ug ang mga balay pagtutulisan, pagtitikasan, ug ang mga babaye pagriripon, ug ang katunga han syudad mahiadto han pagkabinihag, ug ang salin han katawhan diri pagpuputlon tikang han syudad. Ini mga kabugtoan, mga paraabuton ini nga tiarabot na ngani iton nga pag-abot han Ginoo, asya ini it mahinanabo. Waray pa man nahinabo ngan Israel ginbubligan han mga nasyon. Asya paraabuton, umabot na ngani iton, kanan Dios iton pagbuot nga bububligan it mga nasyon. Pagkahayan kay ano nga sugad hiton, asya iton it pangilal-an nga mabalik na an Dios. Sa 3 nasiring, unya si Jehovah muasdang ug makig-away batok han mga nasyon, sama han pakig-away han adlaw ha giyera. Amo ito mga kabugtoan ni Jehovah. Pagbalik ni Jehovah, mahinabo an dako nga giyera. Asya ito, pero kanan Ginoo gihapon pagbuot nga gigiyera an Israel. Tungod kay ipapakita gud han Dios nga uugopan gud niya an Israel. Tungod kay amo ini an siyudad gud, siyudad gud han Dios. Kay iton Israel, mga kabugtoan, iton Jerusalem, baga-baga iton iya nahin, baga, kumbaga building, nga tikaruspag na, titawaran na, iton nga kuan, asya iton pabag-on, re-remodelon iton kumbaga ha aton nga ha ini nga mga building nga pananglitan, pagliliwanan iton nga mga bag-o. Babag-ohon han Dios iton nga Jerusalem. Diri kay iton nga Jerusalem, diri nga aktual nga kinikita yana. Bubungkag gud iton nga Dios. Ano an iya siring didi ha 4? Ug an iya mga tiil matukdaw hadto nga mga adlaw ha bukid ha mga Olibo, kon bukid ha Sion, nga aada atbang han Jerusalem, nayon han sidlakan, ug an bukid han mga olibo nga pikas han iya butnga ngadto han sinirangan ngan ngadto han natundan, ug mahimo an dako kaupay nga walog, ug an katunga han bukid mahalin ngadto han amihanan, ug an katunga ngadto han habagatan. Mabubungkag, mapipikas iton mga kabugtoan. Ngan an siring dida ha, an siring, kun ano an tuyo hiton nga pagkabungkag, mapikas, mga kabugtoan, an siring nga Ezekiel kapitulo 40, bersikulo 2, ano an tuyo hiton? Ezekiel 42, ano an mga panan-awon? Usa, mahihimo ini nga layout han syudad. Babasahon naton, Ezekiel kapitulo 40, bersikulo 2. Layout ini han syudad, siring ha 2 nga, ha mga panan-awon han Dios ako gindara ngadto ha tuna han Israel, ug ginpahamutang ako han usa ka mataas uyamot nga bukid, diin didto dida in layout han usa ka syudad ha habagatan. Layout nga ito, mga kabugtoan, nga an bukid nga nabuka nga pagbalik han Ginoo, nga mabubuka iton, mapipikas, ano it kadako iton? 2,400 it kadako iton, asya it bubutang han syudad. Iton nga, iton nabubuka. Kay kumbaga, hunahunahon naton, iton 2,400 kada, ito sa paliton, 2,400 ka kilometro ka haluag iton, kwadrado. Pamati, tutulo nga Pilipinas, mas madaradako pa iton nga syudad. Pero, pagbabago na iton niya hin mamagikon la han Ginoo nga magigin ada diretso iton syudad. Ato, Joel 3:17. Nasiring didi, Joel 3:17. Okay, ako diya, Joel kapitulo 3, bersikulo 17. Adi. Joel 3:17. Yan siya na di. Busa kamo makakilala nga ako amo hi Jehovah nga imo Dios nga nag-ukoy ha Sion ug nga akon bukid nga baraan. Unya an Jerusalem mababaraan, ngan didto waray na dumuruod ha iya nga malatas pag-usab. Kay an mga kabugtoan, Jerusalem, Israel, bisan hin nakadto mga abroad, mga bisan hin mga kahentilan, makadto, okay la pag-ayana. Pero hiton nga panahon, waray na kuno makadto. Malatas pag-usab. An 20 nasiring, Joel kapitulo 3, bersikulo 20 nasiring. Pero an Juda magapabilin ha waray katapusan, siring han iba nga mga sekta, ubos gud kuno, ubos an kalibutan mawawara. Pero ano siring? An Juda kuno magapabilin ha waray katapusan, nga an Jerusalem pag-uupyan tikang han kaliwatan hangtod han kaliwatan, ug paghahamisan ko an ira mga dugo nga waray ko mahamisi, kay hi Jehovah mag-uukoy ha Sion. Amo iton mga kabugtoan nga iton gud nga Jerusalem, asya iton, pagririmodelo iton han Dios. Babag-on iton para urukyan han mga baraan. Asya iton, samtang an mga, iton, asya sinisiring dida nga amo iton an kampo han Dios, amo an kampo han mga baraan, amo an aton hadi han mga hadi, amo hi Cristo iton dida, mga kabugtoan. Ha Joel 3:27 liwat nasiring didi. Joel 2:27. Ug kamo makakilala nga ako aada ha gibubutngai han Israel, ug ako amo hi Jehovah nga imong Dios, ngan waray na lain, ug ang akon katawhan diri na gayod pagpapakaaluhan. Ano kuno nga an mga kabugtoan, makakakilala kita hiton nga panahon nga aada kuno hiya ha gibubutngai han Israel. Diri, mga kabugtoan, aadto ha langit, aada ha Israel. Nga Israel, bangin makasiring kita nga iton nga Israel nga pre-remodelon iton han Dios, sumala han aton ginbasa, mabubungkag iton, aada ibubutang an syudad, ha pagbungkag ha iton, masiring an aton ginbasa kanina, nga magigin layout iton dida nga han pagbutang han syudad. Yana, mga kabugtoan, ikakadi naton han pagdara ngadto. Bangin itsa na masiring mga mamarati yana nga magsasakyan daw la ngadto, mag-iidro ngadto, mag-helicopter o ano la. An Dios, mga kabugtoan, amo an magdadara ngadto. Amo na an magpadara han Dios. Pagdara ngadto, ikakadi naton ha Pinadayag, ha Pahayag, kapitulo 12, kapitulo 11, bersikulo 12, kadi naton kan Brother Francis. Pinadayag 11:12, Pahayag 11:12. Una, Nadungog nila an usa ka dakong tingog gikan sa langit nga nagaingon kanila, "Sumaka kamo ngadi." Ug mingsaka sila sa langit, diha sa panganod, nakita nila an ila mga kaawa. Ano kuno, mga kabugtoan, an pagdara han Diyos ngadto ha Israel? Pasasak-on anay an mga baraan ngadto ha, siring dida masiring nga langit, makad masiring, dida nga adto langit. Diin man ini nga naggiginuliat nga masiring nga saka kamo ngadi? Hain man ini hiya? Adi, babasahon naton ha 1 Tesalonica 4:16. Kay masiring sila nga adto langit, dadad-on kita ha langit. 1 Tesalonica 4:16. Kon hain ini nga maggiginuliat, nagsiring niya. 1 Tesalonica 4:16. Kay an Ginoo gayod mao an manaog unya tikang ha langit, inubanan han singgit. Ano an ginsinggit niya? Saka kuno kamo ngadi. Ada nga nakapanganuran, mabalik an Diyos, ada kapanganuran. Nasiring nila, saka kamo ngadi. An sa didi, o, kuno. Kay an Ginoo gayod amo an manaog kuno tikang ha langit, inubanan han ginuliat han pagsugo. Ano nga sugo? An pagsiring, saka kamo ngadi. Nagsiring dinhi, ug sa tawag han punoan han mga manulunda, ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya an mga nangamatay dida kan Cristo, muuna han pagpamangon, ug kita nga mga buhi pa, upod niya an mga buhi, tapos babanhawon liwat an nagkamamatay, tapos upod kita nga mga buhi pa, nasiring dinhi, ug kita nga mga buhi pa, nga mahabilin pagsasakgawon ngadto ha mga panganod, ha uban ha ira han pagtako han Ginoo dida ha kahanginan. Pagtako nga an mga kabugtoan, iton pinadayag 11:12, nga dadad-on kita nga mapasasak-on kita tikang ha tuna. Nga an iya pagpasaka, ngada la ha kapanganuran. Ano it aton sasakyan ngadto? Diri helicopter, diri hydro, diri panganod, malusad it nga panganod, pasasakyon kita, dadad-on kuno kita ngada ha kahanginan. Asya iton mga kabugtoan. Pag-abot ha kahanginan, ba, it siya naman siya nga, ay, dadad-on nga ha langit. Pero ano an siring? Ezekiel 37:12. Babasa daw naton kay Brother Conson. Ezekiel 37:12. Nga an iya pagdara. Buwas ha panagna ug umingon ka kanila, "Mao kini an giingon sa Ginoong Jehovah, Anhi karon, O akon katawhan, abrihan ko an iyo mga lubnganan, Ito na. Pasak-on ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan, ngan dadad-on ko kamo ngadto han tuna ha Israel." Nga in mga kabugtoan nga pagsaka, ngada ha kahanginan, ngada ha kapanganuran, pagtako naton han Ginoo. Pagkatako naton han Ginoo, dadad-on kita ngadto han tuna han Israel. Diin ginremodel na han Dios an Jerusalem, ginbag-o na, ipapalusad na an bag-ong siyudad. Sumala han Pinadayag, Kapitulo 21, bersikulo 10. Ipapakanaog an siyudad han Dios dida. Samtang iton mga bubungkagon an siyudad ha Jerusalem, Israel, ha pagkayana, kay liliwanan hin bag-o, reremodelon han Dios. An mga baraan amo iton, adto na ha kahanginan. Klase paglikay. Yana, mga kabugtoan, masiring it siya na. Masiring it siya na. It mga kuan kuno, it adto na nga daan ha Israel. Ano na pagdara ngadto ha tuna han Israel, adto naman hira daan. It mga tawo, mga kabugtoan nga adto na ha Israel ha pagkayana, asya iton hira, matako na la hira han Ginoo. Pagtako han Ginoo, ibabalik hira ngadto ha tuna ha Israel. Amo iton ha Isaias, Kapitulo 4, bersikulo 3, ibabasa naton ni Brother Francis. Brother Francis. Ug mahitabo nga aton mabayaan didto ha Zion, ngan aton mabibilin ha Jerusalem, patawagon nga baraan, bisan an tagsa-tagsa nga nahasurat upod han mga buhi didto ha Jerusalem. Mamay, kinahanglan, mga kabugtoan, an mga buhi pa nga babanhawon an mga matadom, ano, katapos nga mga nagpatay na, katapos na. Upod han mga buhi pa. Ano an siring? It mahibilin, mahisalin, pagtatawagon nga baraan. Upod an mga tagsa-tagsa nga nahisurat. Yana, mga kabugtoan, it aton mga ngaran, kinahanglan adto nahisurat. Miyembro na kita didto, diri kay iba-iba nga mga sekta, no? Siyempre, kanang didto tikang ha Amerika nga sekta, siyempre, adto la magpapalista nga miyembro na hiya. Kay kinahanglan aadto man it imo ngaran nahisurat na didto ha Jerusalem, Israel. So, mga lahan aton kung nagsubaybay la kamo, mga kabugtoan, na una naton nga mga mensahe. Nga an katalwasan diri para ha aton kunta, kun diri para la ngadto ha ira. Mahilalapit la kita han katalwasan kun makikigkaurusa kita dida ha ira. Asya ini, mga kabugtoan, aton ngaran kinahanglan aadto gud. Kay an mga katawhan didto ha Israel, nga aton mga daan, pagtatawagon nga baraan. Upod an mga nahisurat an ira mga ngaran didto, it aton mga ngaran, bisan kun hain la kita ha Pilipinas, upod han pagkabaraan. Amo iton, mga kabugtoan, nga kinahanglan uusisahon ta gud hin maupay, mga kabugtoan, iton baraan nga kasuratan nga kinahanglan, mga kabugtoan, diri naton iduruha-duha. Kita nga nangalagad ha Diyos, ayaw kita pagpataranta hit iba-iba nga mga pagtulon-an, kay iba-iba nga mga pagtulon-an, diri hira maaram nga may-ada nga kita nga Israel. Pero ini nga iba-iba nga mga pagtulon-an, ayaw naton singayon nga kun ano gud hira. Kay dida ha pag-abot han Ginoo, sini siya dinhi mga kabugtoan nga mga inosente. Kay mga inosente ngani diri hira maaram. Pero kun maaram hira mga kabugtoan nga asya gud ini matuod, sigurado gud makikigmembro gud hira han mga pagtulon-an nga tikang ha Israel. Asya ini mga inosente. Ayaw kita pagpaka-inosente, mga kabugtoan, yana nga nakabati na kita hini nga mensahe. Salit, panginanoa ta hin maupay. Yana, mga kabugtoan, kun aadto na kita didto ha, aadto na kita ha Jerusalem, dadad-on na kita han Diyos. Ano to iya didto, mga kabugtoan? Ha pinadayag, mag-iinano man kita didto? An siring dida, siring pa naman dinhi ha Bible, ano? Maghahari kita ha bug-os nga mga nasyon. Katapos ano nga ato man ha Israel? Tungod nga an Israel, siyudad la iton, uropihan han mga baraan, uropihan han mga hadi. Tapos samtang an mga hadi, ano an ira tuyo? Maghahadi hiya, hira ha mga kanasyonan, mga nasyon, mga nasyon. Hin-o paghahadian? An mga inosente, aton babasahon ito man nila, mga kabugtoan. Kakadi naton ha Pinadayag kapitulo 5, bersikulo 10. Babasa naton ito, Brother Francis. Ngan hira ginhimo mo para han aton Dios nga usa nga ginhadian ngan mga saserdote ngan maghahadi hira ha trono. Hain kuno maghadi? Ha trono. Diri nga ha langit. Pipira ka, ano nga kamay-hay nga paghadi? 1,000 years, sumala han Pinadayag kapitulo 20, bersikulo 2 ngadto ha 3. Basa, Brother Francis. Pinadayag kapitulo 20, bersikulo 2 la, 2 ngada ha 3. Ug gidakop niya an dragon, kadton daan nga bitin. Diri, an 6, lakaw anay an 6, una an 6, una an 6 ngay-an, una an 6. Bulahan ug balaan an makaanggid san hauna nga pagkabanhaw. Sa ibabaw niini an ikaduhang kamatayon walay gahom, kundi hira mahihimo nga mga saserdote han Dios ngan ni Cristo, ngan maghahadi hira, ano, maghahadi upod ha iya hin usa ka yugto. Dida han aton ginbasa kanina, 5:10, ginhimo kuno hira nga ginhadian. Maghahadi hira. Ha bawbaw ha tuna. Diin maghahadi? Ha bawbaw ha tuna. Pero, pira ka years an paghadi? 1,000 years. Katapos hiton nga paghadi nga 1,000 years, ha Pinadayag, aw, ha, balik ngadi ha 20, amo la gihapon, aw, 6, balik, amo la gihapon, 20, bersikulo 6. Kapitulo 20, balaan an may pakaangkit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa ibabaw niini an ikaduhang kamatayon waray gahom, kundi hira mahimo nga mga saserdote han Dios ngan ni Cristo, ngan maghahadi hira kaupod ha iya hin usa ka yugto. Ngadi ha, ikadi, balik ngadi ha 6. 6 ngani, sige na. Diri, ay, ngadi na nga an 2. 2 ngadto 3. Ngan gidakop niya an dragon, kadtong daan nga bitin nga mao an yawa ug Satanas, ngan gingabos sulod hin usa ka yukot ka tuig, ngan gintambok hiya han kahinagman nga diri matugto. Ngan iyang gintabunan ini, gintimbrihan ini, ginselyuhan ini ha ibabaw niya, basin diri makapasamok an kasalaan kan mga katawhan, hangtod matapos an usa ka yukot ka tuig. Ngan human hini, mabuhian hiya ha bug-os nga paglaom. Amo iton mga kabugtoan. Gindakop an dragon, kun amo hi Satanas, an yawa, para diri hira makasamok han mga hadi. Maghahadi man mga baraan. Yana, kun aadto ha langit, ano, dadakpon pa man hi Satanas, ano, mapipriso pa man hiya. Nga diri man hiya pwede masingat ha langit hin pagsamok han mga hadi. Kundi, hahadi gud ha tuna, sumala han aton ginbasa. Priso hi Satanas, ito sa program 1,000 years. Hahayawon la hiya madali ay pag-abot han 1,000 years. Pero, unina na ito. Basta, an aton puntarya yana iton nga 1,000 years kun mag-aano kita. Ano siring han aton ginbasa? Maghahadi hin usa ka yukot ka tuig. Siring dida. Ikakadi naton ha Pinadayag. Ginbasa na ngani naton ini kanina. Pinadayag kapitulo 2, bersikulo 26 ngadto 27. Saan ko? Og nadungog, og ang makadaog, og ang magatipig sa akon mga buhat hangtod sa katapusan, kaniya ihatag ko ang pagbulutan sa ibabaw sa mga nasyon. Ug siya maghahari kanila upod han pulisi nga puthaw, sugad han mga manudlanan nga mga magpupulon or daba, nga pagrurumokon sumala liwat han akon tigkarawat, tikang han akon Amahan. Na. Asya iton an aton gahom, mga kabugtoan, may-ada naton pulisi. Didi ha ako, kay baga iba ito nga lengguwahe, didi pagbasahan ta na, didi na ako, kay, ha iya nga mga madaugon, kay yana mga kabugtoan, magmadaog, ito nga istorya, magmadaugon ka ngani didto nga, mahihimo ka nga hadi. Pareho iton mga nagkakandidato dinhi, mga politika, nagkakandidato kun ano, kun nagkakandidato. Pagdaog ka ngani, makakalingkod ka kun ano la nga klase ni kakandidatuhan. Ini nga aton ginkakandidatuhan, mga katawhan, mahihimo ka nga hadi. Magmadaugon ka ngani, nasiring dinhi, ha iya nga magamadaugon ug magatuman han akon kaburut-on, igahatag, no, hangtod han katapusan, igahatag ko an pagpanggahom. Gamhanan ka kuno ito didto. Ha bawbaw han mga nasyon, diri langit ha, bawbaw han mga nasyon, ug iyang paghaharian hira pinaagi pulisi nga puthaw nga magdudugmok ha ira sa pareho han pulon, pareho han daba nga pagyuyuntikon, masugad han pagpanggahom nga nadawat, siring ni Cristo, nadawat ko han akon Amay. Asya ito, ano an gahom kuno ni Cristo? Asya liwat it gahom hiton mga katawhan nga maghahadi. Sumala han Pinadayag 12:5, nasiring didi nga hiya nanganak og lalaki nga mao an maghahadi han tanan kanasyonan, pinaagi han pulisi nga puthaw, pero an iya anak ginsakgaw ngadto ha trono han Dios. Ano an Cristo? Mga hadi, hadi kuno hiya han mga hadi. Hin-o an mga hadi? Di kita nga mga baraan kon magkakatatalwas kita, mahiupod kita han iya, mamadaogon kita. Asya pa daman iton giuupahay, mga kabugtoan, kay diri na pareho iton eleksyon yana nga magbibinilingod kita hin mga mamurutos. Ini di na kita magbibiling. Kay uusa la hiya nga mabutos, amo la an Dios. Pipilihon ka han Dios. Kon ikaw matadong ka, waray ha im masisiring dinhi ha kalibutan, nag-alagad ka hin eksakto. Asya iton, mga kabugtoan, nga makakasulod kita han iya ginhadian pinaagi hiton pagminatadong naton hit aton kinabuhi. Ngan dida hiton aton pagminatadong, mga kabugtoan, kinahanglan liwat mag-a-apply kita, kinahanglan magpalista kita, kay para pa rin hiton nag-a-apply ka hit nga magme-mayor ka, ano la nga imo mga, kinahanglan mag-a-apply ka, mga, aadto na ka, magdaog ka ngani ka tapos waray ka didto, madi-disqualify ka daw adto. Asya liwat iton an Dios, kinahanglan mag-apply ka ngani nga makakasulod ka han ginhadian han Dios, kinahanglan miyembro ka gud. Sumala ha Lucas 20, sumala ha Lucas 10:20, kinahanglan nakalista ka gud kay magmiminatadong ka, kumpleto ka han mga doktrina dinhi ha kalibutan nga tanan natutuman nimo, tapos diri ka ngani miyembro. Waray ka maisurat didto han mga tangko han mga baraan didto ha Israel, waray, useless la an imo pag-apply, useless la an imo paghinika kadto han ginhadian, kay ano, diri ka mabulig. Labi na kita kay mga Hentil kita, mga kabugtoan, waray ka kadugtong kalabot, kun diri kita magpirit gud han katalwasan. Asya iton, mga kabugtoan. Nga siring dida, mga kabugtoan, an aton gahom, may-ada naton pulisi nga puthaw, ikakadi naton ha Salmo, Kapitulo 2, bersikulo 9. Ano ini nga klase nga ulisi? Salmo 2. Andama dida an Isaias 4, Isaias 11:4. Adi dida Salmo 2:9, nasiring didi. Pagadugmokon mo hira han sungkod nga puthaw. Pagapulpugon mo hira sugad nga banga han mga magpupulon. Busa yana, o mga hadi, mga hadi ha, mga hadi. Kamo mga hadi, magmaalamon kamo, magpanudlo kamo nga mga maghuhutong ha tuna. Asya ito, mga kun diri langit. Ano an gahom? May-ada naton kuno pulisi nga puthaw, nga bara nga puthaw. An kada usa nga maghahadi, may-ada kuno iton. Kun maikakadi naton ha literal, ano? Imagine na la, mga hadi, ito nga mga, an mga hadi nga tanan. Kay pagkadadamuan, sahid gud yana hira may mga bara, sahid gud yana may ulisi nga mga puthaw. Kumbaga, kay kitaon, mag-i-imagine kita, masay magpipirinsi nga siguro hira may mga bara. Pero, mga kabugtoan, ano ini nga, ano, Karuyag sidngon hini, diri ini literal. Ipapabasa naton in Isaias 11:4 kon ano an karuyag sidngon hini nga bara. Kay siring dida naton ginbasa, gahom ini han kada tagsa nga tawo. Ano nga klase nga gahom? Nga nasiring, ginsampol man niya, nga ada nin bara nga ulisi. Ibabalbag kuno nimo an mga diri matadong. Nga ada pa niyan hadto nga mga panahon diri matadong, ano? Sige, aton ipapabasa kan Brad Francis kon ano ini nga klase nga bara. Isaias 11:4. Kon diri uban an hustisya, magakom siya han mga kablas, ngan pakanaugan niya hin hukom upod an katul-id adton mga mapainubsanon nga tuna, ngan pagahambakon niya han tuna han baras han iya baba, ngan pinaagi han gininhawa han iya mga ngagin, pagapatdiyon niya an tawo, an tawo tanan. Ano nga kuno, mga kabugtoan, diri nga literal nga may bara, may-ada sumpod nga bughaw. Kay kon may-ada ito pa na dito, mapausa an mga kumbaga ha pagkayana, makita kita an panon han katawhan, may-ada mga bara, mapausa kita. Diri nga bara, mga kabugtoan, nga literal, kun diri gahom. Para pareho ito imo gahom hin bara kuno nga imo ibabalbag kuno ngadto han mga makasasala. Yana man ipausa kamo, mga kabugtoan, didto nga ginhalian, may-ada nga makasasala, may-ada nga an sugad hito. Asya ini, waray gud pag-admi han magkadirudilain nga mga sekta kon ano ini nga klase nga kasugad ini nga didto ginhalian, may-ada gihapon han mga hadi, may-ada gihapon nga mga ginsakupan nga babalbagon han ulisi nga puthaw. Ha Salmo 69, bersikulo 29 ngadto ha 30. Hin-o ini nga mga katawhan nga mga sinisiring dinhi ha baraan nga inosente? Ini hira, asya ini sa pagbabalbagon, kumbaga, magmamasukilon la gihap hira. Salmo 69, bersikulo 29, nasiring didi, no? Isaias, basa pa na. 69, 39 ngadto 30. 29 ngadto 30. Nasiring. Apan ako kablas, o, pero ako kablas ngan masulub-on, itugot, O Dios, nga an imo kaluwasan magabayaw ha akon dida ha itaas. Pagadayawon ko an ngaran han Dios upod han usa ka awit. Pagapadakuon hiya upod han pagpasalamat. Didto, mga kabugtoan, ha ginhadian han Ginoo, may-ada gihapon, waray hiya mahisurat didto han barasahon. Pero ano ini, ano, naghangyo hiya nga, "Ginoo, ako kablas, waray makaalagad didto ha dinhi ha kalibutan, tungod kay kablas ako. Damo it makaurulang ha akon." Damo man, mga kabugtoan, nga waray mawalihit, waray mamensahe, tungod kahirayo na, diri na naaabot it mga mensahe. Asya ini hira it sinisiring nga mga inosente. Sinisiring dinhi nga an mga tawo nga mga matadong didto, nga mga maabtan didto nga paghadi, nagrereklamo nga, "Ginoo, sugad hiton, sugad hinin. Waray gud ako pakakuan dinhi ha kalibutan, kay asya iton, kablas ako, waray ako makaabot han mga mensahe." Ha Isaias kapitulo 2, bersikulo 2 ngadto ha 3, nasiring didi. Panahon na ini, mga kabugtoan, han panahon na ini han mga nahingangadto na han ginhadian nga han waray mahingadto nga mga inosente. Nasiring dinhi, 2 ngadto ha 3. Ug mahitabo han urhi nga mga adlaw nga an bukid ha balay ni Jehovah pagatukuron ha katapusan han kabukiran, ug igatuboy ha babaw ha bungtod, ug an tanan nga mga nasyon magaganayan ngadto ha iya. Hin-o ini, mga kabugtoan? An mga maghahadi. Hingangadto iton nga ginhadian. Asya iton, kun aton basahon, gibasa na baya naton ha kanina, no, nga diri ini kuan gud magaganayan, kundi pasasakon anay iya mga lukmanan, matapos an Ginoo, magtad-on niya kuan tuna Israel. Amo ini hira, mga kabugtoan. Ngan pag-aadto na kita hiton nga ginhadian, mga kabugtoan, nagsiring an 3. O ngan damo an mga katawhan, damo nga mga katawhan, ha? An mga inosente na ini, mga kabugtoan. Ngan damo kuno an mga katawhan nga mga duog masiring, "Kadi kamo ngan manungas, masagka kita han bukid ni Jehovah, ngadto han balay han Dios." Balay han Dios, nagsiring pa daman an Juan 14:1 nga, "Ha balay han akon Amay damo an mga rugyan." Ano balay han Dios? Ha urhi nga mga adlaw. Pasingadi kuno ngadto kita han balay han Dios ni Jacob, ug kita pagtutdoan niya han iya mga dalan, ug manlakat kita han iya mga aragianan. Kay tikang han Sion magawas an kasugoan, ug an pulong ni Jehovah tikang han Jerusalem. Mga turukdoan pa hira, mga kabugtoan. Iba la ini hira nga mga turukdoan, iba la ini han mga maghahadi. Kay mga maghahadi, diri na hira turukdoan. Kay mga hadi na gud hira. May-ada nira paghahadian. Pareho kan aton presidente, ano? Presidente ka ngani, may-ada nira mga ginsakupan. Kita, mga sakop kita ni Duterte, may-ada naton presidente. Didto liwat, an mga hadi didto, daman mga kabugtoan didto, may-ada niya mga ginsakupan. Hin-o ini nga mga ginsakupan? Ini nga mga inosente, mga kabugtoan. Asya ini hira. Ikakadi naton nga 65:20 nga an Isaias. Basta daw referencing. Isaias 65:20 ngadto ha 24. An mga inosente ini an waray maabot han pasahe. Isaias 65. Isaias 65:20 ngadto ha 24. Adi, Isaias 66 nga. Isaias 66:19 ngadto ha 20. Ako na dayon mabasa diri. Ug igabutang nakon an tigaman ha butnga ha ira, o mga ipadara ngadto ha mga nasyon, tikang ha ira nga ngadto han mga nasyon ha Tarsis, ngadto ha Pul, nasyon ha Lud, nasyon ha Tubal, ngadto ha Juban, ngadto han mga nasyon nga waray maabot han mensahe, nga waray makadungog han akon pagkabantog, waray makadungog han akon pagka-Dios. Amo ini hira, mga kabugtoan. An mga inosente waray maabot. Kun nakarayo na dinhi ha Pilipinas, mga kabugtoan, damo an waray mamensahe. Bisan dinhi ha, bisan ha pagkayana nga inabot na ini nga mga mensahe ha akon. Pero damo gihapon diri nagpapakasabot, diri nagpapakahibaro han mga mensahe. Asya ini hira, mga sinisiring nga mga inosente. Asya ini paghahadian. Kun ano kadamo iton mga hadi, mga kabugtoan, damo nga mga doble-doble iton mga tawo nga diri matatalwas, nga diri liwat hingangadto ha impyerno. Hingangain man hira. Amo ini hira an paghahadian han mga kanasyonan. Asya ini mag-ukoy dinhi ha bug-os nga nasyon. Kay siring dida an akon ginbasa kanina, an ginhadian ha kalibutan kuno nahimo nga ginhadian han Dios. Amo ini, mga kabugtoan, nga kinahanglan aton usisahon hin maupay. Usisahon naton hin maupay ini nga mga katawhan nga paghahadian. Ini nga mga paghahadian nga mga kabugtoan, it ira edad hini, sumala dinhi ha Baraan nga Kasuratan, maghahadi man hin 1,000 years, ano? 1100 it ira edad hini. Magbabalay hira, ngan hira it maglulugar it pag-ukoy, magtatanom hira hin ira kalugaringon nga paningkamot, diri na pareho yana nga may kwarta ka ngani, mapalit ka na la. May kwarta ka ngani, magpiplete ka na la hin balay. Didto, ipabasa naton an Isaias 65:20. Tikang ha 19. Sige. Ug ako magakalipay dida ha Jerusalem, nga nagpagalipay dida ha akon katawhan. Ngan diri na pagbatian dida ha iya an tingog han paghaya ngan tingog han pagmangoy. Waray na bata nga pipirala kaadlaw ni han usa ka tawo nga tigulang nga diri mapuno it iya mga adlaw. Kay an bata mamamatay hin 100 ka tuig, ngan an makasasala sanglit adunay may-ada 100 ka tuig an kagurangon igmamaldisyon. Dula la, 20 iton, 20. 20. Ano kuno, mga kabugtoan, may-ada kuno 100 an iya edad iton mga inosente. Ipagmensahe ha ira, tag-usa la ka gatos ira edad. Katapos, umabot ngani hin 100, mga kabugtoan, lumampas na ngani iton, ano iton, mamaldisyon. Ano an maldisyon? Asya iton an ginsiring naton kanina nga pagbabalbagon hiya hin pulisi nga puthaw. Pagpapatayon hiya, sumala han baraan niya, sumala han aton ginbasa. Salit, mga kabugtoan, asya iton nga kinahanglan, ha yana nga panahon iton mga katawhan han Dios it nakabati na hin mga mensahe, gutiay na la iton pagdiri it ira hunahuna nga mag-aalagad hira ha Ginoo. Didto pa, didto hiton mga kabugtoan, pag-start hit 1,000 years, kada tawo liwat nga mga aada hiton nga tag-100 it ira edad, kumbaga, dinhi ha kalibutan nga nag-aaram na hira baraan han kasuratan, pero inosente hira, gutiay na la pagliswa hira, baga ibutang naton mga usa na la ka tuig, mimensahe hira, matuod na, automatic nga diri na hira mga matatampo han mga maghahadi. Tapos an iba naman, naabot hin mga tag 5 ka tuig o pira ka tuig, hasta nga umabot na hin 100 years it ira pagmininsahe, diri la gihap matuwa, asya ini hira pagbabalbagon hin pulis nga purkaw, kay siya diri na, sulirado ka, di ka gud natuod, pahuway ka la anay. Pero an kamatayon hadto nga mga panahon, mga kabugtoan, pero pareho pa la mahisasalakop dida ha tuna. Diri ha pareho yana nga may-ada ngani yana namamatay. Magbabaho kon diri niya iglubong, kinahanglan imo iglubong, tapos damo pa mahahaya. Pero didto, mga kabugtoan, kon sumala dinhi, pagpapahuway la iton iya. Kay pinaagi hit imo paghuyop hit imo gininhawa, aton ginbasa kanina, mawawara la hira. Papareho la kuno hira hin ginbalbag kuno han ulisi nga puthaw nga daba, nga mayuyuyuntik, masalakot ha tuna. Diri pareho yana nga magbabaho ka gud, diri iglulubong. Didto, mga kabugtoan, pagpapahuway la iton iya. Tungod kay sulirado hiya, pahuway la anay hiya. Asya ito, mga kabugtoan, nga tag-usa ka gatos edad iton mga tawo didto nga paghahadian. Ano an bubuhaton niya samtang buhi hira? Ano dira, kuan, ipadayon naton pagbasa. 21. Hira diri magtutukod hin mga balay nga iba it maupoy. Hira diri magtatanom hin urubasan nga iba it makaon han ira mga bunga. Hira diri magtitindog hin, diri magtitindog unya ngan iba it maupoy. Diri hira magtutukod hin balay nga iba it maupoy. Hira diri magtatanom hin iba an makaon. Kay sugad han adlaw nga usa ka kahoy, amo man an mga adlaw han akon katawhan, ngan an akon mga pinili magpapahimulos hin duro an buhat han ira mga kamot. Ano ito? 24 na ito? 22. Asya ito, mga kabugtoan. Didto hiton nga panahon hiton maghahadi na an mga baraan didto, samtang may-ada an kampo han Diyos, an kampo han mga baraan adto ha Israel, ano, adto an ginhadian. Dinhi ha kalibutan, bug-os nga nasyon, aada an mga matadong, aada gihapon an mga inosente. Nga ha pagkayana, nalalapat an mga nagkalalapat hini nga waray makasulod han kamatuoran, mga nagkalalapat, waray hira mahibaro han kamatuoran. Bisan kontra kuno ini nga iba-iba nga mga relihiyon nga nakakasiring hira nga hira tungod, pero pagkabot nga iton diri ngay-an, asya iton hira mga inosente iton. Pero may-ada paghukom hini iba nga mga doktrina nga sindo diri kuno nga tanan, sindo diri miyembro ha ira, sindo diri nakatalwas, nga tanan didto mga tuwa may ngadto ha impyerno. Pagkamakaluluoy, mga kabugtoan, nga mga sinsero nga mga nangangalagad, waray napakaasya kay impyerno ngay-an. Pero diri iton, mga kabugtoan. Mahihingadi iton hira hay mga inosente, ini nga aton ginbasa dinhi. Ano ini hira? Kay iro man liwat iton ha pagkayana iton mga magpakaluluoy adto, mga kabukiran, parokyan, waray hiya pakaalagad tungod kay pagharayod. Kay iro man iton ha ira, kon impyerno man iton hira. Amo ini hira, mga kabugtoan. Damo-damo an ini hira nga mga inosente, mga kabugtoan. Ipadayon naton an buhat hini nga mga inosente inigabot na ha panahon. Padayon naton ha 23. Hira diri maghihimo hin waray kapulsanan. Hira diri mag-aanak hira para ha kagul-anan, kay hira amo an katulinan nga ginbendisyonan ni Jehovah, ngan an ira mga tulin mag-uupod ha ira. Mga pinili gihapon hira han Diyos, ginbendisyonan hira han Diyos. Kay ano? Mga inosente, kay iro man iton hira, waray makahibaro han kamatuoran. Asya ito, mga kabugtoan, magpapahimulos gud hira ira mga buhat. Kay ano? Hi Satanas iton. Asya tuyo iton, hi Satanas, ginpriso hira hi Satanas sa kuban usa ka yutop ka tuig para diri hiya makasulay hini nga mga inosente nga ginmimisyonan hini nga mga hadi. Amo ini hira nga mga ginmimisyonan, mga kabugtoan. Pamati kamo maupay kay pamati ko, iba nga mga doktrina, waray ini pagdoktrina, sugad ini. Dida hiton katalwasan, mga kabugtoan, an mga hadi, amo an mga baraan, pagkayana, nga mahingadto han siyudad han Diyos makakasulod. Tapos samtang an bug-os nga kalibutan, pag-uupyan ini han mga inosente. Amo ini hira nga mga inosente, mga kabugtoan. May-ada mga didto nag-aanak ngay-an. May-ada mga pagpangasawa, may-ada mga daraga o bitaw, mga sulo pa. Pagdidi ara asawa, kay may-ada mga mag-aanak. Kay sakob hit 1,000 years, So, tapos, tag-usa la ka batteries it ira edad, asya iton mga kababayen, magdadamo gud hin duro iton tawo kadto nga mga panahon, ini nga mga inosente. Ngan iton mga kabugtoan, puros gud iton hira mga mag-upay it mga kahimtang, tungod kay ano, waray man magsusulay ha ira nga Satanas, kay yana man la ini Satanas nagsusulay-sulay ha aton. An una ngani nga Domingo, waray kami pakakan-i, kay tungod kay ginsulay kami dida, kadalanan, may ada nagpipirma sa sasakyan. Tungod kay ano, tungod hi Satanas nagsisinulay-sulay. Ngan hiton nga panahon, mga kabugtoan, hi Satanas diri na makakasulay kay ano, preso hiya. Ngan siring didi ha 21. Siring didi sa 24. Ug mahitabo nga sa diri pa hira magsangkit, ako mabaton na. Ngan samtang hira nagyayakan pa, ako namamati. May mga kabugtoan. Tungod kay ano, epektibo hin duro an ira pag-ampo. Kay ano, waray man hi Satanas nga nag-iinira screen. Waray man hi Satanas nga magsisinulay-sulay. Bisan pa hira kon nagkukuan pa la, nagpaplano pa la nga mag-ampo ha iya an Ginoo, an Ginoo nakakasabot na. Kay ano, mga kabugtoan, mag-iinampo ka ngadto ha Ginoo. Adi hi Satanas nag-iinira screen, asya it iya hinungdan. Mahipapausa kita kon kay ano nga diri kita gindudungog han Diyos it aton mga pag-ampo. Kay ano, adi hi Satanas nga nag-iinira screen, ginsasalidyan ni Satanas it aton mga pangandoy ngadto ha pagpangalagad ha Ginoo. Kon ano it aton mga plano, gin-i-screenan iton ni Satanas, mga kabugtoan. Yana, salit ayaw kita pagpa-screen it mga hunahuna, it aton mga kasingkasing, pamamatian naton ini nga kamatuoran nga mensahe, mga kabugtoan, nga tikang ha aton turumanon dinhi, The Voice of Jerusalem. Tungod kay ano, mensahe ini nga tikang ha Jerusalem. Amo ini, mga kabugtoan, nga kinahanglan manginano gud kita hin maupay hit kamatuoran. Asya iton nga ini nga mga inosente, siring ngani ni Apostol Pablo dida ha Roma 10:14, pabasa naton. Roma 10:14. Adi na ha akon. Ako na la magbasa. Nagsiring hi Apostol Pablo didi, "Apan aanhon man han mga tawo an pagpangaliya ha iya nga waray nira tuohi. Ngan aanhon man nira han pagtuo ha iya nga waray nira kilal-i, waray niya hilunggi. Ug aanhon man nira han pagpakadungog kon waray magwawalit, waray magsabi." Amo ito, mga kabugtoan, nga kinahanglan, asya iton hira, mga kabugtoan, nga an waray maabot han mga mensahe, damo iton nga mga katawhan nga waray maabot han mensahe, amo ini hira nga mga inosente pag-abot han panahon. Pero mga kabugtoan, ini yana, ano, damo pa kunta aton ini mensahe, pero kay inabot na an panahon nga natapos na an aton programa, nga tubtob la kita laon na. Dinhi na la tubtob an aton nga amon mensahe nga tagsa-tagsa an una-una, tagsa-tagsa an mga namamati. Aton nagkalikan, bala, balik na dito. Brother David. Ay, kadi na itong pagkato. Magkakuan na kita. Amay nga langit, salamat sa iyo. Damo pa an katawhan, kamatuoran, para sa dito ang imo gin-andam para sa iba nga mga lugar. Sa amon nga kami kaurusa kay mga pagkadlaw, mga panahon, Salamat. Hantod ha mga kabugtoan, sunod nga Domingo, amo la ini nga oras, amo la sa sunod. Okay, Prof, salamat. Nagpasalamat nga kami han amon station manager diha, Giwan Eastern Samar, radyo natin, kan Ma'am Seren Ugario Gonzales, and kan Sir Paul Gonzales. Damo nga salamat. Ngan maupay nga kulop ha iyo ngatanan, Basta Radyo, radyo natin. Ayaw ninyo kalimti, Sir Paul. Announce na. Bye-bye. Nabilin han una.